Bulan 2 Saiba Tolu FM, enapan 2 raki-raki. Bula FM namban 2 Inosor. Go etabo ke boto kola sa Bula FM nga. Bula FM namban 2 Korbu. Bula FM namban 2 Sawa. Bula FM namban 2 Latoka. Bula. Namban 2 Bula FM memba. Bula FM namban 2 NSR in Singapore. Kalau tali tak ada warung yang Bula FM lo toka. Du ale akar warung Bula FM namban 2 NSR. Bula FM namban 2 NSR. Sambula sa kosa kongko na wakalelekan nonday tuku-tuku ya nangonongo. Sabakan dita ka na matintu na wanua menandambe kina na walimbo sa lawabo sa palimendigo. Tukuna na wanila o ayasayat kayum. Nisa nandambe taliti ko na palimendigo ongo na walita matata ka. Na wano batanga kan taon dambe tiko kina na mbo sa lawa makawa. Sa nandambe na palimendigo ongo na wanua ka koto kina na matapiliwa ilebu na Supreme Court ya nangonongo. Tukuna na wunilawan ni sana to kita-kiti ko na matabilaway na family court, juvenile court, ke na court of appeal, kinawalimbo sila may viuto e nasese. Sa maindol ni kuwa na nonoto bengarabi na mbangibo na HFC. E ono ti ko na tambanin bangyongo karato sa tikabuta katodo ko na nonoto bengarabi e nasinga ni kuwa. Tukuna na ilili ni matambo sa edaki ni mbangi o Tom Ricketts, ni nandua tani sar na bengarabi ni mbangyongo ni ndatokena na leo ni bono eviti tukun na manindia ni bangi o isikeli tikon duan-dua ni bungara na numa ni naseng ni rawa mena wandurita na mbangyongo ia erto samay pakatalato doko na bitukutuku ngari sana to maninga na kenorongo din na kisi ni Beliway ni Mahendra Patel na ilulu bagadengo ni matambo sa edake ni Post Fiji dinanga ni sengniti ko na nondo bonua kuna na turan lewalewu o Prabharan Kumar Ratnam ni uti tiningaw na ararereki na matabiluay o Patel o ya na karusabul kalima ni Okotoba ni runon dolutin kandua tukuna Kumar Ratnam ni sa warok kanala o Patel kasana rungo dinga na nona kisi dinanga ni senginitiko na matabiluay kinangito na sota-sota ni Maris Sevens na madha sa namoni madhongo Ese oti tiko ni sota meron na vareta kakina nononda dorobo leo ni timi ni Vodafone Fiji Sevens team. Meron wandita katiko kina bi Rhine ni raw ni ramatata nononda bonua na vo ni sota ni IRB satu ya matanda. Ongo na sota e Chapani kena kana wadori me Hong Kong na vula tiko nga ongo. Tuko na Rhine ni sendola tunga na katumba vira eraseng ni lewana na timi kaseng dodo numero na tawra pa mamanda na leo ni Vodafone Fiji Sevens na nangonongo na terrain. Sa wandita ka orain ni saray da talituk nga so na talen di bobo na rawa mera matataka na nonda bonua. Sa may daway kiri na walalakan nonda itukutuko na nangonongo ni bagating unak. Ito singa to kundo talita na warung na Radio Fijuan na station yang mutua. Ako na koro ko na talita. Mandaw talita kini na warung Radio Fijuan. Kitongo isu untuk talita na warung na Radio Fijuan station yang mutua. Keto talita ka na Radio Fiji 1. Na Radio Fiji 1 and daw talita kita nga Singatoka. Station ni Matino Pinatia na Radio Fiji 1 kwa Bayan. Na Radio Fijuan nandu mo ibiti na bonga ni BNN.